Is mise Ger Loughnane, agus ó bhí mé an óg, tá áid lánach ag spórt amháin mo héal, an imánaíocht. Cluiche é atá imirt go peisianta le bris agus míle bliain in éireann. Tá mé anmh rádúil as an báirt a ghlach mé féin sa stair sin, mar imreoir agus mar bhainisteoir. Le roinn blianta nuas, tá daoine arála go raibh bant mhuar ag an imánaíocht le stair spórt eile a imrítar I bhfad ó éireann, an Thaca Éireann. Is cinnte go bhfuil an scéal, an peisin, an lús agus an fisiciúlacht céine ag bant leis an dá chluthe. Tá sé gceiste gom, an nas sin a thastáil. Cé chud lú is atá sé. Cé chud sáite is atá muintear Canada sa Thaca. Agus thar gach rud eile, conas ar éirigh leis na nGael, ned a dhéanamh dóibh féin sa tír áling seo.